A deszczu jak nie widać, tak nie widać. No nie widać. Wczoraj jechałem tam od Elbląga, to tam, a to taki, co za deszcz, to takie kropienie to. Tu nic nie było. Bo jak zając przeleci, to miesiąc się kurzy. U nas, u mnie tam, bo ja tu nie mieszkam, nie? Ja mieszkam 15 km stąd. Na Opole jak się jedzie. To tam u mnie to zające w okularach lecą, bo tam jest piasek. Możemy śmiać, nie? No ale to nie ma... Nie ma nic do śmiania.